Ana gel gel. Gel ana gel. Kurban olayım gel. Abi benim. Greyfurt lazım. Ne lazım ne? Ne diyorsun lan sen gece gece? Greyfurt lazım. Hasbinallah. Abi kusura bakma. Greyfurt lazım. Ha, dur bakalım yatağın altında var mı? Ne diyorsun oğlum sen gece gece? Ya nefes aşermiş ya. Onu değil Mustafa. Aynen öyle. Greyfurt bulmamız lazım abi. Sen, ben, yangazlar dört koldan dağılacağız. Artık neresi açıksa. Nöbeti bana var yazacağız ha? Bir zahmet. İyi tamam haydi. Beklerim. Yangazlarım. Greyfurt bulacağız. Alanımız buldu. Yangazlar. 3 Yıldız Caddesi sizin kontrolünüzde kaymakamlığa kadar olan alan. Anlaşıldı abi. Hayır. Sen İnönü Caddesi'ne bakacaksın. İsmet olan. Anlaşıldı abi. Ben de sahile bakacağım. Açık restoran arayacağım. Kazamız mübarek olsun. Siz gitmediniz mi daha? Şimdi çıkarız. Ya gece gece bir yere gitmeyin. Hayır canım. Greyfurt bulmadan dönmek yok. Haydi. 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 Kapı o tarafta gerizekalı. Oo. Ha bunlar sandalyeleri ne ettiler ya? Bu harita ne o? Ya bir Greyfurt Operation başlatmış. Benimki kumandan ya, mühendis. Ihlamur içelim. İster köprü başında, ister dernek pazarında, ister Maçka'da, ister Tonya'da. Hey tucuğum, ıhlamur içelim mi? Ablacığım biz en iyisi evde içelim. Sandalyelerimizi alıp burada içelim biz. Tamam dur sen yorulma, onları koyarız. Bulan diğerlerine haber versin. Haydi. Tamam abi tamam. Buyur abi. Fatih durum nedir aslanım? Buldunuz mu? Yok abi ya dolanıyoruz hala. Tamam peki. Aha açık mı lan şura? Hani? Bakayım. Yok buzdolabının üstü o. Kızım bak bu operasyonu başarıyla tamamlamamız lazım ona göre ha. Aynen öyle. Mustafa abim ara. Mustafa abim numarası bende kayıtlı değil. Ne demek ula kayıtlı değil? Ne demek istediğini anlamadım. Üzgünüm. Mustafa abim ara. Mustafa abim numarası bende kayıtlı değil. Ay senin yapacağın işi. Üzgünüm. Ne demek istediğini anlamadım. Alo, Tahir. Ne ettin oğlum buldun mu? Yok abim yok. Bakınıyorum işte. Ha, tamam abi, tamam. Ay canına.
Yangaz. Oğlum şuradan 2 sırık bul gel bakayım. Nasıl edeceğiz sırıklar? Nasıl edeceğiz ya? Ha, düşüreceğiz o greyfurtu aşağıya çekeceğiz kendimize. Ne diyor yani? Çalacağız mı yani abi? Oğlum çalacağız demedim. Çekeceğiz kendimize dedim. Aynı şey. Lan nasıl aynı şey? 2 tane greyfurtu çekeceğiz, koyacağız 10 lira, 20 lira bir şey. Yarın gelip diyeceğiz ya kardeş böyleyken böyle. Hakkını helal et diyeceğiz. Ne diyor yani? Doğru değilsin. Doğru diyorum tabii. Haydi Yangaz. Sene. Sağ dediler oğlum. Dur şimdi hesap yapıyorum ben burada. Sağ dedi oğlum. Bak gitmiş kendine en küçük sırrı almış. Oğlum sen gerçekten gerizekalısın ya. Abi belki benim de canım salatalık çekti. Lan greyfurt olacağız. Haydi. Hah, tamam. Haydi oğlum. Kendine doğru çek abi. Çek onu. Bakayım. Çek onu. Çek. Dur bakalım. Dur bakalım. Çek onu. Çek. Ha? Çek. Getir. Çek onu. Çek. Dur bakalım elime. Siz ne yapıyorsunuz orada? Kaleli ailesi greyfurt çalarken suçüstü yakalandı. Devrem. Gülme komşuna gelir başına kardeşim. Siz ciddi misiniz ya? Ha? Nefes bacım aşermiş. Ne diyor yani? 2 tane greyfurt aldık. 10 lira, 20 lira fazlasıyla koyduk ha içeri. Yarın sabah da gidip helallik alasadım. Ne diyor? Tamam abi tamam. Bir şey demedim vallahi. Yalnız memur arkadaşlar da hiç hoşgörü göstermediler yani. Teessüf eder gibi de değil de bil istedim abi. Oğlum ne yapsalardı başka ha? Gecenin köründe dükkan patlatmışsınız la. Tamam Devrem sen ne gerekirse yap. Aman diyeyim salıverme bizi. Geçen sefer benim yüzümden başın çok ağrıdı. Bir daha ağrımasın. Neyse dur bakalım. Dükkan sahibini arıyorlar. Şikayetçi olmazlarsa kapatırız mevzuyu. Gel. Komiserim, dükkan sahibinin numarası. Tamam çık.